Salam alaikum. Donc, avec nous sommes dans la formation par distance concernant l'HSE, superviseur l'HSE. Donc, nous sommes dans le module le travail dans le milieu confiné, ou bien l'espace confiné, avec les permis de travail. Donc, ce module, il est très important car il vous donne définition, il vous donne les risques, il vous donne les préventions, il vous donne les consignes pour que vous pouvez travailler facilement dans les milieux confinés. Et aussi pour les permis de travail. Donc هذا الموديل هو مهم بزاف غيخدم معكم في لي سباس كونفيني في العمل في الاماكن الضيقه وغادي نشوفوا فيه دي تكنيك soit concernant les risques soit concernant les préventions pour travailler facilement في les espaces confinés. وكيف اتفقنا كاملين بان لو رول ديال لا اس او سواء كان انيماتور ولا كان سوبرفيزور ولا كان ريسبونسابل هو لا سيكوريتي ديال لي زوفريي اي اوسي لا سيكوريتي دي ايكيبمون. وباش ندير لا سيكوريتي جو دوا براتيكي لي ريغل ديال لا اس او. وكيف اتفقنا ديما بان l'animateur HSE ou bien le superviseur خاص تكون عنده واحد لو سونس تري امبورطون، خاص يكون عنده لا فيزيون ديال لو ريسك. يعني انا غير ندخل الشونتي نقلب بعينيا غيبان لي لي ريسك ويكون عندي لا فيزيون ديال البريفونسيون. يعني شاك ريسك جو لو فوا اون فوا يبان لي ان ريسك خاص يكون عندي لا بوسيبيليتي ديال البريفونسيون ديالو، يعني وسائل الحمايه ولا الحل ديالو يكون عندي. عاد ابري جو دوا اتر كابابل دو براتيكي لي ريغل سيكوريتي. Donc, d'un part. Alors, on va commencer, Inch'Allah, la formation dans les espaces confinés. Alors, petite définition, les milieux confinés représentent des dangers importants pour la santé. Les ouvriers. Et la sécurité des travailleurs qui peuvent être exposés à différents risques. L'akhtar ignorant au fait que l'espace dans lequel ils évaluent est clos, exigé, insalubre ou difficile d'accès et peu praticable. Il peut être pollué par des poussières ou vapeurs toxiques et inflammables ou appauvri en oxygène. Les travaux milieux confinés figurent parmi les plus accidentogènes car les conditions de pollution de l'air, l'éclairage, d'humidité et de froid de chaleur amplifient considérablement la fréquence et la gravité des accidents de travail. Et aussi pour les maladies professionnelles. غادي نشوفوا ان شاء الله واحد الفيديو اللي غادي يشرح لنا هاد الاكسبليكاسيون هادي. Voilà, HSE, espace confiné. Il peut arriver beaucoup de choses sur un lieu de travail. Nous allons donc observer deux ouvriers à qui l'on demande de remplir une tâche à l'intérieur d'un espace clos. Suivez attentivement cette scène. Bill Bill, oui, approche, allez, viens voir. Donc, on a des ouvriers sécurisés, il y a le casque, les unités, les chaussures, mais voilà la contrainte c'est qu'il y a pendant le travail. On ne fait pas la nourriture pendant le travail, mais il y a donc la première remarque. Bill, j'ai un travail vraiment urgent à te confier. Il faut absolument que ce soit fait aujourd'hui. Je ne pourrai payer aucune heure supplémentaire, c'est bien compris. D'accord. Ça consiste en quoi? Avant toute chose, débarrasse-toi donc de ce café. Aucune nourriture ou boisson n'est autorisée ici, tu le sais bien. Voilà, il faudrait que vous nettoyiez la cuve de toluène numéro 5. Et ça doit être impeccable. Parce que demain... هذه كتسمى لا كيف كتكون سيركيلير وعندها واحد ليفرتير صغيره. لا طاج اللي عطاوها لي زوفري هو انا خصو يدخل لا كيف ويدير نيطواياج، خصو ينقيها ولا يغسلها. Mais il y a un sous-traitant qui vient découper une trappe dans le fond de cette cuve. Et il ne doit rester aucun dépôt à l'intérieur. C'est bien clair. Ouais. Oh, voici Jimmy. Et Jimmy, je te présente Bill.
Il est nouveau ici, je l'ai engagé hier. Tu lui diras ce qu'il doit faire. Il n'y a pas de problème. Ben, qu'est-ce que vous attendez? Une invitation? Mais allez-y, quoi. Suis-moi. لي سباس كونفيني كتميز بان عندها لوفيتير صغيره هي هذه ان الوقت ديال الخدمه تاعها تيكون صغير دونك غادي نتواياج ساعه ولا ساعتين ولا كاع قل دونك الوقت قل الوقت صغير وليغاسيون ما فيهاش دونك لا كيف كتسمى يعني كتدخل Le vieil Oscar, dans l'espace confiné. qu'est-ce qui peut être nerveux? Il s'agite toujours pour un rien. Je parie qu'il travaille même en dormant. T'es pas très bavard, Jimmy. Ah, c'est pas grave. Tu sais ce que tu vas faire? Délie cette corde. من ضمن الحوايج داك اللي كتلقاو فيها الدراري مشاكل جوج حوايج في الخدمه الاولى هي كومون باسي تروتيان يعني ما كيعرفوش يدوزو داك التروتيان فاسيلمون دونك انا في كل فيديو غنحاول نخدم معكم كيفاش دوز التروتيان فاسيلمون والثانيه هو كيفاش كنخدم يعني بزاف تقول لي لا شي اس او كيفاش كيخدم لانيماتور شنو هو الدور ديالو شنو كيدير شنو دونك فوالا حنا غنحاولوا نديرو دي فيديو براتيك يعني باش انت تبراتيكي لا شي اس او في لو شونتي وغنحاولوا يعني نهضروا في الحوايج اللي كيتسولوا عليكم في لي لي ديسباس كونفيني واحد الحاجه ضروريه يسولوك عليها في التروتيان ترافاي اون اوتور شافوداج لي بيرمي ترافاي لي فيش ديال لا جي اس او بيرمي دو فو بيرمي تيراسمون ليكستينكتور دونك غنحاول ان شاء الله اون فا ديتايي Et on se met au boulot. Lo siento, no entiendo. Qu'est-ce que tu viens de dire? Perdóname, no hablo francés. Yo trabajo bien. Tu ne parles pas français. Oh, d'accord, c'est pas grave. Alors, toi, tu dois aller là-dedans. Je le ferai bien, mais j'ai plus d'ancienneté que toi. Bon, alors, quand tu entres là-dedans, il faut que tu portes un appareil respiratoire. Parce que le toluène est un produit très dangereux. Alors, voilà ce qu'on va faire. Puisque le trou est trop petit pour que tu puisses entrer, avec cet équipement sur le dos, tu descends juste un peu, et moi je te le passe pour que tu puisses l'enfiler avant de descendre. Jimmy! Très bien, pas de temps à perdre. Allez vous mettre en place avec la scie et découper une ouverture dans la cuve. Allez, vite! Équipe 41 au rapport. D'accord, c'est entendu. Attendez. Deux des trois ouvertures avaient été ont terminé quand des étincelles ont enflammé les matières dangereuses à l'intérieur de la cuve. Conséquence, un des pompiers a malheureusement trouvé la mort, ainsi que Jimmy, l'homme bloqué dans la cuve. Un espace clos se caractérise de la façon suivante. Sa taille et sa forme permettent à une personne d'y pénétrer. Les possibilités d'accès se résument à une ouverture réduite. Et il n'a pas été conçu pour une longue période d'occupation. Très bien, donc voilà, هادو هما les 3 points اللي خصني كما شي سور استخدم البال pour les espaces confinés. Premièrement, l'ouverture ديال لا كيف يعني كتكون غير كتكون صغيره دونك هذا كيحكم بان لايغاسيون ما كتكونش فاسيل و لا بروميير الثانيه هي لا بيريود دوكيباسيون خص تكون ليميتي تكون محدوده في واحد الوقت و لا بليبار دي كات يكون ان بيرسون كي لا دروا بور ترافايي à l'intérieur ديال لا كيف دونك 3 points هما اللي qui se caractérisent les espaces confinés. Un espace clos requiert un permis. هنا ديما كنشوفوا ce qu'on appelle le permis de travail. Donc premièrement خاص يكون عندي البيرمي ترافاي باش نخدم هذاك لو بيرمي ترافاي كنحدد فيه
لو ريسبونسابل ديال لا طاش واش مثلا طاش تيراسمون طاش ديبلي طاش نيتواياج ولا دونك لي ريسبونسابل ديال لا طاش كل غيكون ريسبونسابل نيميرو تليفون ديالو سوسيتي انت دو سويت تيكون عندي لو ريسك ديال هاد لاطاش هادي كنحددهم البريفونسيون بروبوزي دوغري ديال لو ريسك في لو كان وقع لي داك لو ريسك ما خصني نعيط وهكا تيكون عندي لو بلان داك اللي كان عندي لي اكستينكتور كنحدد لامبلاسمون ديالهم والبلان دو سيكور. Parce qu'il possède une ou plusieurs de ses particularités. Il contient ou a le potentiel de هاد لاباري تري امبورطون هاد لاباري كتمكنني باش نحسب الطيارات اللي كاينه الداخل وكتحدد لي كومبوزون ديال الاتموسفير. باش مثلا كنت غنزل وغندير مثلا سوداج وغنسودي شي حاجه في لاكيف خاصني نعبر الدوغري اللي كاين تما باش نعرف ان هذاك الصدور ممكن واش مثلا كانت فيها هي ليسونس ولا غتشعل فيها فيها ولا لا. دونك خصني نحسب لي كومبوزون ديال الاتموسفير شنو واش فيه الازوت ولا فيه شي ماتيريال اخر ولا عاد تخدم لداخل. دونك خصنا هاد لاباري هادي هي اللي كتحدد لي واش ينزل l'ouvrier لداخل ويخدم. Une atmosphère dangereuse. Il contient un produit qui pourrait gêner la vue ou les mouvements d'une personne. Et cet espace possède une structure interne composée de parois convergentes ou d'un sol en pente qui pourrait provoquer l'immobilisation ou l'asphyxie d'une personne. Une atmosphère dangereuse ne représente qu'un seul des multiples dangers que l'on peut rencontrer dans un espace clos. En présence d'une atmosphère dangereuse, l'air peut avoir une teneur en oxygène trop faible pour survivre. Il peut également être inflammable ou toxique. À cause de ces dangers, on considère que l'on entre dans un espace clos dès que l'on y fait pénétrer n'importe quelle partie du corps. Dans le cas de cet accident grave, un permis de travail en espace clos aurait dû être délivré. Le contrôle et l'évaluation de l'atmosphère, ainsi que la ventilation de la cuve, auraient dû être exécutés avant que l'ouvrier n'y pénètre. Il aurait fallu procéder au choix d'une protection respiratoire adaptée et déterminer les limitations physiques et les procédures de travail à mettre en place. Étant donné qu'il s'agissait d'une entrée verticale, l'ouvrier aurait dû porter un harnais accroché à un câble de secours et à un système mécanique tel qu'un trépied et un treuil. Ce dispositif de sauvetage permet à l'ouvrier placé à l'extérieur d'extraire son coéquipier en cas de danger. Lors de leur formation, il faut s'assurer que les ouvriers comprennent bien les règlements de sécurité concernant un travail en espace clos. Dans le cas présent, une barrière linguistique a créé une incapacité à communiquer les dangers inhérents à ce genre d'environnement et a peut-être été la cause de l'accident. Afin de réduire les risques encourus par les ouvriers, il est nécessaire qu'une personne qualifiée procède à une évaluation avant toute entrée. Donc, la question qui m'interpose maintenant, quels sont les risques des espaces confinés. On a vu dans la vidéo, donc les principaux risques des travaux dans les espaces confinés. Premièrement, les espaces confinés sont des espaces de travail occasionnels, عندهم واحد durée قليل, généralement exigés, utilisés seulement pour la réparation, l'entretien, le contrôle des installations et aussi les équipements, soit totalement ou partiels, fermés avec des moyens restreints. Alors, فين تيكونوا هاد les espaces confinés تيكونوا dans le bâtiment بحال les regards de visite بحال la cave, sous-sol بحال les salles techniques اللي تكونوا عندنا في la cave بحال les souterrains. aussi في le domaine de l'industriel تيكونوا les industriels chimiques تيكونوا بحال la cuve دوك les camions توبي اللي كيهزوا مثلا ليسونس ولا غازوال ولا شي matériaux chimiques بحال les réservoirs بحال les réacteurs les cheminées et les chaudières. aussi pour les silos يعني تيكونوا حتى في الباتيمون تيكونوا les silos اللي كنديروا فيها ستوكاج ديال السيمون ستوكاج ديال لو aussi dans le domaine des transports تيكونوا فيه. Alors pour les transports, on a fait les citernes, les citernes pour les camions toupés et les pales de navire. Pour les travaux publics, بحال l'assainissement, فيها les grosses conduites, بحال système ديال ليغو دوك القواعد تاع الدولة اللي فيها les réseaux d'affaires. Donc les milieux confinés peuvent être clos, مسدودين بلي avec l'accès, l'échelle, داك السلوك كطلع منه كنزل. داك لو فيرتي كتكون اتخوات كتكون صغيره. المهم سو كي نوز انتريس بوكو هما كي سون لي ريسك ليي بار ان اسباس كونفيني. انا كوم اشي سو خصني نعرف اشنو هما لي ريسك باش نقدر نحدد اشنو هما لي بريفونسيون ديالهم. Alors pour les risques,
Premier risque, c'est l'aération naturelle très faible, يعني كتكون التهوية الطبيعية قليلة. Donc les travaux en espace clos comportent des multiples dangers, مثلا بحال les dangers chimiques ou biologiques وهكا. وعندنا هذا البروبليم ديال l'aération très faible. Alors le risque الثاني هو nombreuses contraintes, مثلا بحال les espaces exigent et peu éclairés, ما فيهاش éclairation. Risque traumatique, d'effets de glissade, perte de l'équilibre provoqué par des accès difficiles. حنت لاكسي تكون صغير كتكون شي فيرتير. هاد لي فيشي غتلقاوه ان شاء الله غادي نلوح لكم بار ايميل بالنسبه للناس اللي دايرين فورماسيون بار ديستونس. Alors l'évacuation difficile en cas de malaise, blessure, incendie. Donc العلاج لنا الا وقع شي حريق ولا شي واحد تهرس ولا شي حاجه تكون كيفاش تخرجوا. دونك اصلا الفيرتير صغيره. دونك كاين دي بروبليم. Alors كاين دوت ريسك بحال لي ريسك شيميك بحال لاكيميناسيون ديال الغاز توكسيك بحال دوك لي اسباس كلو كتكون عندهم لانسيفيزون ديال الفونتي تاع لا فونتياسيون التهويه ولا بحال لي فابور ديال ليتروكاربور. دونك كانوا حنتي تكونوا فيهم دوك لي كيف تكون فيهم ليسونس ولا لي سولفون. دونك تكونوا دي سبستانس très dangereux ou bien dans un citerne très tendument vidé mais contenant des vapeurs résiduelles. تكون عندنا autre des risques biologiques générés par des gaz fermentation. تكون عندنا aussi بحال لو كا ديال travaux d'assainissement تكون فيها l'air de mauvaise qualité. دونك دوك l'aération اللي كتكون تما كتكون كضر بصحة الانسان. il faut protéger. هنا داك الحل هو دير لي ريسبيراتوار. تكونوا d'autres accidents graves بحال les voies mortelles sont dues à l'asphyxie par le CO2 dégagé lors de la fermentation dans la cuve dans le processus de vinification. Et aussi le dégagement de dioxyde de carbone CO2 est dangereux, non seulement des faits de risque d'asphyxie, mais aussi parce que celui-ci est imperceptible, inodore et incolore. Alors كاين d'autres risques نخليو لكم باش ما نطولش في القرايه تاع الدوكيومون. سي لي كيستيون ou bien des anomalies concernant هاد لي ريسك هادو راه جو سوي بري بور ريبون ا فو كيستيون. غنمشيو لابارتي الثانيه اللي غنشوفو فيها ان شاء الله لي بريفونسيون. دونك السؤال ديال اشنو هما لي بريفونسيون بروبوزي ou bien quelles sont les mesures de prévention des risques. كيف قلت لكم ديما الانيماتور خاص يكون عنده ليتيليتي ديال انه يحدد لو ريسك وتكون عنده ليتيليتي انه يعرف يحدد لا بريفونسيون دو شاك ريسك. فوالا غنشوفوا هذا الفيديو هذا باش نحاولوا نحددوا لي بريفونسيون لي بور شاك بروبليم. عندنا لاكيف عندها دي زوفيرتير صغيرين ونقابل زوفيرتير اللي قلنا تكون عندهم بتي ديامتر. فاش انا نقدر في الانتيريور ديال لاكيف خصو توفر ليا ديما تبقى عندنا الزوفيرتير مفتوحه خصنا لايغاسيون. دونك هي هادي نوفر لايغاسيون ميكانيكمون لانه انا كتكون غير كافيه كيف أنا ندير l'aération au niveau d'intérieur. Donc هما جوج ديال لي سوليسيون. خصني نفيريفي أن الداخل مافيش هاد لي ماتيريال هادو اللي ممكن توقع بهاد الاشتعال. مثلا أنا دوبري بغيت يسودي ولا يتحرك ولا حاجة كنشوفها فيه. دونك بور ايفيتي سا خصني ندير لاباراي بور ميزوري كيل سون لي ماتيريال اللي كاينين في لاتموسفير. إلا كان شي ماتيريال اللي قابل للاشتعال خصني ما نخدمش حتى ندير l'aération مزيان ميبقاش. هذا الماتيريال اللي كيجي عندنا ديك الانستيتيو غادي نوريو هذا الماتيريال هذا. دونك هنا عندنا l'animateur كيدير الميزيراج دو l'atmosphère à l'aide de l'appareil. كيحدد لي دوغري ديال l'atmosphère ou les composants de l'atmosphère. Il peut travailler au niveau d'intérieur de la cuve. doit être
الفيديو الثاني حتى هو dans le thème de l'explication. دونك راح تمزج شنو يوقع هنا كي خدام au niveau ديال لاكيف ما دارش لا ميزور ديال الاتموسفير ملي غير شعل شويه انه حنا كان بيسودي غير شعل هذاك الماتيريال ديالو يتشعل عافيه حيت ما دارش لو ميزور ديال تاع الاتموسفير. انتم لاحظوا معايا راه ديك لو ريسك راه ولا الكارثه كتوقع في الثانيه ولا غير يسودي شنو وقع. دونك il y a des risques mortels يعني بحال الموت. Chaque année, des personnes décèdent à la suite d'accidents dans des espaces. بالنسبه ليا لي اسباس كونفيني بحال ترافي اون اوتيل لو ريسك Confinées parce qu'elles n'étaient pas suffisamment conscientes des risques et فوالا هنا واحد لوكا اخرى ها هو انا دخل هو نورمالمون في لاكيف كيدخل واحد ولا كيدخل ماشي جوج. هنا هو دخل الاول او وقع لي كشي يدخل الثاني باش يعاونو n'ont donc pas pris les mesures de prévention appropriées. Si vous prenez conscience des risques liés aux espaces confinés, vous pourrez éviter de nombreux accidents. بالنسبه للناس اللي كيخدموا في لي شونتي في لي طرافو ديال الاسينيسمون في السوسول لاكاف راه كاين هذا هنا في هذه الحاله الحل اللي عندك هو دير بلانداج بور بروتيجي لو تيراسمون باش ما يوقعش ليه غفولمون اش كيتسمى الجليسمون باش ما يريبش عليك. دونك ديما رحتوا معايا في الطرافو ديال الاسينيسمون فاش كنحفروا كنديروا البلانداج ممكن يكون بوا ممكن يكون بطوا رمي. غالبا كان هكا الاسينيسمون كنديروا بوا يعني كنحطوا العود على الجنب وعلى الجنب بور كو هذاك لوفري اللي تيكون كيخدم لداخل يترون سيكوريزي ما كيريبش عليه هذاك لو تيران ما تيوقعش الجليسمون دو تيران. Ce programme abordera les points suivants: espaces confinés, permis de travail, risques liés aux espaces confinés parmi lesquels atmosphère pauvre en oxygène, atmosphère explosive, atmosphère toxique. دونك حنا حنا في الموديل تاع ليسباس كونفيني واتفقنا ديك انه غنحدوا الديفينيسيون ديالو غنحدوا لو ريسك غنحدوا لي بريفونسيون اي ابري غنحدوا كومون جو بو رياجي في لو كان وقع شي بروبليم. Et risques liés à l'environnement. Par la suite, nous passerons en revue les procédures pour travailler en sécurité, les contrôles d'atmosphère, la ventilation, les équipements de protection individuelle et enfin la protection des voies respiratoires. هادي لا بون ريزومي انا اللي بغيت نخدم في لي اسباس كونفيني بريميرمون جو دو كومونسي بار لي بروسيدور يعني خصني تكون عندي واحد الفيش واحد لا نوت واحد البيرمي ترافي نخدم عليه. ابري خصني ندير لو كونترول ديال لاتموسفير يعني خصني نجيب لاباري ديالي ونعبر او نيفو ديال الانتيريور ديال لاكيف ولا ديال الميليو واش فيه دي غاز ممكن تشعل عافيه ولا لا واش فيه لايغاسيون بعدا واش ممكن ندخل ولا لا. ابري خصني نشوف لا فونتياسيون التهويه واش كاين فيه ديك لوفيرتير ولا خصني نعاون بدي زاباراي ديال لايغاسيون ميكانيك. Après les EPE, les équipements de protection individuelle, les casques, chaussures, gilets, ainsi de suite, et la protection respiratoire. يعني تكون عندي ديك المسائل تاع التنفس باش اذا ما قدرتش انني نتنفس او نيفو دانتيريور ديال لاكيف نكون انا بروتيجي بار لا بروتيكسيون ريسبيراتوار. نشوف الفيديو الاخر. Before work can start on the installations, the entire work area is carefully checked. This is done by Dräger gas analysts who are notified by fax of where they are to be deployed. For their own protection, all gas analysts carry the XAM 5000. Equipped with the very latest measurement equipment, the gas analyst then carries out a number of tests on site. First, the gas analyst conducts an explosive gas and O2 measurement using the XAM 7000 gas detector combined with a floating probe. Donc, premièrement, la procédure
تكون عندي بحال لي فيش ترافاي بحال لي بيرمي دو ترافاي et après je dois mesurer l'atmosphère. After a few moments, he has the precise measured values. The display shows immediately that there is no risk of explosion here. The readings are documented immediately and later presented to the plant operator. Based on the individual circumstances on site, another measurement is performed according to the measurement strategy. This time, the gas analyst uses the Dräger Chip Measurement System CMS. With this instrument, he can conduct substance-specific measurements, and it's precisely during this measurement that the device flags up a relevant reading. At 10 ppm, the benzene content where this crew is working is too high. The Dräger gas analyst cordons off the area and initiates additional steps. كاين في هذه اللوكا هذه مثلا كانت عندي الاتموسفير فيه دي برودوي شيميك ولا فيه دي برودوي كومبيستيبل قابل للاشتعال، خصني نمنع الخدمه للداخل لان اي واحد غيدخل ممكن يوقع ليه لو ريسك مورتيل يتوفى لشي حاجه، وخصني ندير لا فونتياسيون ميكانيك بور ديستريبي هذاك الغاز اللي كاين لداخل. Now further equipment from the Dräger shop comes into play. The high benzene concentration is to be reduced by means of ventilation. This is done using explosion-proof fans which are installed inside the area where the crew is working. After 24 hours of ventilation, the gas analyst begins his measurement cycle again. Now that the readings are okay, the gas analyst documents his measurement results and passes them on to the operator. He then gives the green light for the crew to begin work again. Firstly, a continuous gas detection system is installed in the area where the work is to take place. Dräger uses the Dräger Exxon 5000 gas detector area monitoring system. These monitors can be individually configured to whichever gases are present in the ambient air. Furthermore, up to 25 devices can be interconnected to create a wireless alarm chain. In the event of a gas alarm inside the area where the crew is working, the Dräger Exxon 5000 will not only warn personnel in the local area, but also trigger. The lighting is explosion-proof following standard equipment. As well as a fire extinguisher, the safety officer is equipped with a gas detector and a horn for sounding the alarm. The safety officer checks the access permit and removes the no-entry sign for sounding the alarm. The safety officer checks the access permit and removes the no-entry sign. It's only now that the contractors are allowed to access their workplaces. Strict regulations and even stricter adherence to them. The duties of the safety officers and the procedures to be followed to protect personnel and equipment are clearly defined. Before a contractor starts work, the safety officer first checks his permits. The time, the worker's name, and measured values are likewise documented. The safety officer continues to check the ambient values while work is ongoing. Often it's not possible to eliminate gas concentrations completely. To allow essential work to be carried out nonetheless, safety officers and contractors are given particularly high levels of protection. Donc voilà, يعني خصني نكون في او نيفو، خصني نكون بيان بروتيجي كونتر لو ريسك، ودوك لي 4 ديال لي بوين اللي حددت لكم ضروري خصني نخدم عليهم باش نكون اوتر نيفو. الوغ بالنسبه لي بريفونسيون غادي نرجعوا لديك الفيش ديالنا. Donc les mesures هادو. Premièrement, je dois faire l'identification et l'évaluation des dangers dans les espaces confinés. Donc c'est un répertoire localisé, signaler les espaces confinés au milieu de travail, puis d'écrire et évaluer leurs dangers est un préalable indispensable. On a qui là l'identification de risque ou bien le permis de travail. حاجة تانية خصني نخدم عليها هي la préparation de l'intervention dans un espace confiné. L'organisation avant l'intervention dans le milieu confiné garantit la sécurité des activités. Donc خصني ما نخدمش بوحدي، خصني نخدم en collaboration. بحال مثلا خصني تكون عندي l'accessibilité, les consignations, استشارات, la ventilation, تهوية, les EPI, surveillance, l'évacuation éventuelle, le permis de pénétrer et la présence d'un surveillant, les consignations des énergies, des fluides, la séparation des équipements, la contamination. Donc il y a هنا غتلقاو لا فيدونج كيراج، غتلقاو بزاف ديال
les consignes pour faire pour la prévention تاع لو ريسك وركزوا على ديك الربعه اللي شفنا في الفيديو اللي حاولت نشرح لكم تما. après la dernière vidéo غتكون فيه واحد l'explication aussi. Passe dit confiné. Par définition, ce sont des lieux partiellement. عندنا ترابط الفينيسمون دونك عندنا مين بروبليم عندنا لوفيرتور صغيره دونك صغيره هذا سباس كونفيني والبروبليم ديال الفينيسمون هو في النيفو ديال الانتيريور تكون الريحه خايبه ديال لي ماتيريال اورغانيك وهكا ومعها تكون دي ميكروب دونك هذا سي ان بروبليم. كيفاش غادي نتعامل معاه مثلا اللي مريض بالحساسيه ولا بالدقه ولا راه سي ان غرون بروبليم وممكن انه يتعادى بحال هنا تكون دي ميكروب تيكونوا ممكن يتعرض لي مالادي بروفيسيونيل كون نابيل هكا دي مالادي بروفيسيونيل يعني ممكن من دابا ما يوقع ليه والو وني من بعد كيتصاب بالامراض اللي السبب ديالها هو الخدمه هذه. غنص خدمه شتو لا فونتيلاسيون ميكانيك شتو لي زو بي اي شتو لي اباري بور كالكولي لو ديغري ديال الاتموسفير. فوالا لي فيش تري امبورطون لي فيش هادو غنحاول انا نبارطاجي معكم لي فيش. الناس اللي دايرين فورماسيون بار ديستونس راه تلقاو هاد الفيشي بار جيميل وراه تري امبورطون بزاف. دونك فوالا la ventilation mécanique, les EPI, les appareils pour mesurer le degré de l'atmosphère. On a traité déjà l'exemple هذا لأنه وقع مثلا شي بليسير ولا شي مشكل داخل كيفاش تعمل معاه. دونك لي زورني وكنحاولوا نخرجوا بلي زورني وندير ليه ريسبيراتوار. كاين اللي يعني كيوقع في هذا المشكل ما كيعرفش كيفاش تعمل معاه دونك الحل هو انك تخرج هذاك لو فري بيزورني ودير ليه لو ريسبيراتوار. شوفوا معايا ديك اكزومبل هذا الوغ فوالا هادشي اللي يعني حاول نخدم معكم في لي كال اللي كاينين وشفتو كي لي زيشيل. دونك جيسبيغ ان تكون هاد لا فورماسيون vous aide un peu pour bien pratiquer les préventions et savoir les risques concernant la formation des espaces confinés. Inch'Allah غادي يكون فيها 3 séances. Les séances prochaines concernant les permis de travail. La formation par distance sera pratique. Donc je vous invite pour intégrer dans la formation par distance. La formation sera pratique. Il ne vous aide pas pour pratiquer le domaine. Aussi que تستافدوا من شهادة ديال la formation من l'école اللي هي معتمدة بطبيعة الحال وتخول لكم باش تخدموا في الدومين. وسي كتستافدوا من لي فيش غادي نصيفط لكم لي فيش بار ايميل فيش براتيك فيش فو بيرمي بور ترافايي فاسيلمون وحتى دي فورماسيون كتكون براتيك وانا غير سون كونتاكت سير واتساب توجور الا كان شي كيستيون ولا كان شي انومالي ولا عاد اوسي جو في بارطاج افيك فو اي اوفر دومبلوا ولا يعني قدرت انني نوفرو كنبارطاجي معكم. Je vous invite انكم باش تشوفوا الفيديو. Je vous invite aussi باش تبارطاجيو لا فورماسيون مع صحابكم واللي كان انتريسي بلا فورماسيون n'hésitez pas à l'occasion de me contacter soit par téléphone ولا par email ولا juste par WhatsApp اللي خاصو دي كونسين ولا اللي خاصو دي انفورماسيون يعني كونسيرن هاد لا فورماسيون يعني كيفاش كدوز كيفاش كتسلم الشهاده تاعك كيفاش هكا راه مرحبا. ولا حتى الناس اللي بيحضروا السونتر ولا حنا في السونتر كنخدموا براتيك بزاف يعني كيفاش تخدم بالليزبيه كيفاش تخدم
لي زيكستانكتور، كيفاش تطفي العافيه، كيفاش تعيط للبومبيه، كيفاش يوقع حريق، الاسعافات الاوليه كتكون فابور. دونك اللي يقدر انه كان في بنكرير، في مدينه بنكرير ولا في مدينه مراكش بغى يجي عندنا للسونتر، راه بيانفوني، مرحبا بكم. ديما كتكون الحصه الاولى فابور، يعني كتستافدوا من الحصه الاولى فابور. وحتى بالنسبه للتوجيه راه غراتوي، اي واحد عنده مشكل في التوجيه ولا بغى يسول على اش اس او ولا على اوتر ماتيير كونسيرن سوا جيني سيفيل لا كونتابيليتي ولا دوطر ماتيير لانفورماتيك ولا اي دومين، معنا واحد ليكيب كبيره، يعني لورينتاسيون راه فابور غراتوي، جيو في اي وقيته سولوا على التوجيه، راه مرحبا بكم. واي واحد غيجاوبكم، يعني غير دخلوا للسونتر، اي كيسيون غتسولوها تلقاو اللي جاوب لكم عليه، وراه غراتوي بالنسبه للتوجيه. ميرسي.